Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruáñgor mirazdar, Arkanor mirazdar, Rohingya bábbai ókkol, maa boin ókkol, ken asó? Gom asó né? Aijja Rohingya hoóde íbare hárahári gorédde, Rohingya lofzó íbare hárahári gorédde, yíanor babote kissú onorar loge share goittó sóm mui. Tuáñra deikkó de óibo, aijja ere video uggúa bicí gúrer, viral óiye. Yar Doctor H A hoóde yían, Mogor dase historian, Tamaing Sra. Mogor historian íte Rohingyar hélaf beca beci kitab ókkol, banaboti kitab ókkol likké. Mani ítar audience zin asé, ítar dase parikte, ítar fúnoiya zin manúic asé, hítara de Rohingyar ducmon óile Bormar moijjé bicí popular óiye. Ar zaga zaga ókkolor moijjé, íte age Jamanor moijjé táito, Jaman University r moijjé history foraito. Toi hítin fisóttu mor kéyale nelai dite óibo, íte bogi sogi historian netolla. Íte ki goijjé hoilé, ei video uggúa viral goijjé. Yá kiyólla viral goijjé hoódde yíano zorurot hotá yá. Mogor video ibár moijjé íte hoitó sádde, Rohingya bóle Mogoré hoóde. Kiyólla bóle Mog, Mog hoóde ínoré bóle Bangalor maincé Mog buli hoi no zane. Sorry, Rakhain buli bóle ítara galattí pino. Hoóde Rohingya sora, ja sora bale, ja sora, Mongdo Butidong thamma sire luri uto michiba, ja sora ga, ta go, Mog hoóde lo, ja lo, ca lo, amio amio, hoóde éilla guri bóle, ete kissú yad dilo ya. Chompi আছে, mani, ite éilla guri buzaiye maincóre. Asóle ibá ki óiye de hoilé, ite 2013 moijjé falla, Thelu loge yar moijjé, ita debate goi ar. Ite hámica hoót táke to, Rohingya nai, Rohingya nai, Rohingya nai hoót táke to. Rohingya nai zehón hoót táke, debate óiye Thailand moijjé, Bangkok moijjé, ei debate ibár moijjé, ya, ki goijjé hoilé, Thelu ki goijjé hoilé, sobutor uore sobut, sobutor uore sobut. Mane, Rohingya asé hoódde yían, historical sobut ekkán bar ekkán, ekkán bar ekkán, ekkán bar ekkán zehón diya cúru goijjé, ite laste hári no fari baade, hoóde Rohingya hoóde asé ni, asé de ín hoóde Mogor, tuáñrare hoóde no, ín de hoóde kalla, kallare hoóde no, Rohingya hoóde Mogore hoóde hoóde. Mani, Bangalor moijjé Rohingya, yá to Rohingya, índilla mate no zane de tálla bóle, mottin detail mone no foredde. Étalla bóle ite Mogore, mani Rohingya Mogore hoóde en goittán ite ki goijjé. Yar moijjé hoiyé. Hoiyé Allah obviously ere zin manúic fúner uá, ín de hono ere Mogor extremist Mog de no, ehón Mogor leader zin asé, Thumiya Naing, Fonlan Dosana, ítara dile extremist de no. Ítara dile asúya racist Mog ore fin no, ere ki international audience. Mane ere Cang, Cang mani Thailandor Thai koum asé, Japani koum asé, onyo koum ókkol asé, international media asé. To ítara niyomot ibá hotá no hárer. To ite ibáre ki gorí óile face saving buli hoó, mukore basaibálla ítar muk de hala ói giyé. Mukore basaibálla íte Rangoonor moijjé ar uggwá conference goijjé, dor gorí de na. Ei conference or moijjé Thelu sára, Rohingya hono uggwá representative sára, ite yá ekela duñredde. Foila race or moijjé duzon duñijje to, duzon duñijje re ite re hori giyói. Mane, yá ekela duñri bade soya hotá hondilla duñri zani dahádde. Ere ibáre abar ite samra goredde. Hoóde Rohingya hoóde ín decor moijjé nai de no asé. Lekin ín hoóde añáráre hoóde. Historical record or moijjé Rohingya hoóde ín Mogore hoóde bóle. Toi foila hoilam ban, ín yakalla abbar surface, ín 2013 moijjé ya goijjé de hotá abbar yakalla ibáre duniya thíka moijjé abbar ítara viral gorer. Kiyólla gorer de hoilé, ehón Rohingyare dec dibálla time aigiyói. Zodi se Rohingyaye dec lodde óile. Zodi se Rohingyaye dec loibálla toiyar ói dito goile, ehón Rohingyare ítara dec difela foribó de, yián aigiyói. Gura Arkan hoódde no, Rohingyalla ekkán, Rohingyar safe zaga ekkán dibálla toiyar ói giyói. International community moijjé hotá soler. Tuáñra hoi faro, Amerikattú eggúa senator ekbar hoiyé de asé, zodi se ítarare Bormaye ki di no fare de óile, héte Borma asíl de, yáde Mog aiccé. Borma ítarare lekka no gorédde óile, ítarare zodi se hefazot no gorédde, protection eri, protection, ítarare hefazot no gorédde óile, ki gora foribo? Ítarare hoódde dec sída gorí di fela no foribo né? Zendilla niki añára South Sudanore sída gorí loi di félaiyi, zendilla niki East Timorore fíra sída gorí loi di félaiyi, mane zendilla niki aró dec ókkolore endilla gorí ore loi di félaiyi, Mindanao re mane autonomous loi di félaiyi, híndilla di fela foribo. Étalla Rohingyaye dec kile faibo de, Rohingya koum hísabe faibo de. Koum íba honna, ze koumore Moge u Board of Rakhine lóti ki goijjé de, genocide goijjé de. Historical fact, asole history maze etu zana fore. Buijjó né? Ere history re ki hoó de, geography, mane, ပထဝီ re သမိုင်း de lóti nai tuwa zamalu. 500 bosór koum íbaye nizore koum mata bas kafi. Koum íbaye lekka gorí thíre nizore nize Rohingya koum buli dene kafi. Tóile yián nai hoó de yiánor sobut goríballa ítarattún ocánti ói giyói. Yá duniya thík amar ítara ki gorér, video, false video inore nocor gorér. Tarfore onora hoi faredde hotá, Rohingya dase zin azadilla loredde Rohingya bahadur ókkol asé, ítarare beizzoti gorér, ítarar bonnai ókkol gorér, ítarar mani, doilla bodoilla no de, ói de hóbor ókkol nelar. Inde ítara gorér. Rohingyattú ki goron sa? Rohingyattú ki goron sa hoile, indilla ciz ókkol zin asé, inore refute goron sa. Allah dile Rohingya agor dilla nai. Rohingya beci mashallah kabil ói giyói. Sóhi mani, guide goriya ekka hom óiye de. Nai diyo no, no. Ei guidance doiya ókkolottu olpo misguided, ítara nize bazi. Ekka misguided. Hore misguided en hoile, ítarattún yakin nai. Ítarattún yián yakin nai de, añárattún dec ekkán loi, dec yiánore solai, añárar koumore añára hókumot goridde na, mani añárar koumor hókumot añárar koume goridde na no. Añárar koumor hókumot añára koume gorí, torki yafta goridde na, cánti bafe tái faijjum hoódde yakin yián ítarattún nai. Kiyólla gulami goitte goitte, gulami goitte goitte, gulami héyal zehón aigiyói goi, gulam táite, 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 gulamittú nolonnan ítarattú ki ói giyói hon? Boro ekkán dangerous, yani, ítara hoódde ki manúic uggwá zelot tákite tákite 20-40 bosór zehón zelot zagói, zelottú manúic uggwá no nelto no sa. Hoódde basi baáre neliyóre mi ki gorí háim? Mottú honikka nai, zaim hore, tháim hore, ere to háim hore, tate musibot. Ere maze to yián mor thíkana, yián mor sel, ere noiya ere ine furan manúic buli hoire more ki gore ekka izzot gore, durottú uggwá salam de. Tar baade hána fina ekka mancóttu ekka añí bec fai. Tarfore sigito tigito uggwá thíkka thíkka fai. Mane táki fari, bát hái fari, baáre to hore tákim bái. Beci asé no? Endilla. Yá yó añárar kessú manúic ei gulami tákite, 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 tákite gulami neli no faredde becara ókkol endilla manúic asé. Toi ítaralla buli guidance no fadde, ítara nize baze misguided, ítara hoódde ki baze, añára Borma sára kengori tákiyum, añára ei Mog sára kengori tákiyum, añára baf Mogore no mataile añárare beci firibo. Mogore baf mataile mataiyum, Mog sára, Mogor loge táa foribo. E Bormare baf mataile mataiyum, Bormar loge táa foribo. Bormar bekkín bowa forile boiyum, toi Bormar loge táa foribo hoódde, ítarattú ar hono iya nai, solution nai uwá. Toi khair, zattú solution asé ze ei gulamittún azad ói zagói faijjó, ítara thaim do. Azadi honodin azad mani mana no óibo. Cántilla kessú thaim tuáñttú ocánti ówa foribo. Ocánti mani endilla ocánti no óiya, mani tuáñttú mone hoódde yián no gorídde na, gorá foredde yián gorá foribo deri. Tuáñttú film saito mone hoór, film no saidde na, kessú study goró. Rohingyar azadilla ki hoi faijjum, ki no hoi faijjum, cíko. Maincé endilla, endilla gorí hoór, yiánor añára hondilla gorí juab di faijjum, yián ki goró, tahkik goró. Zane de maincór loge milo, zane de maincóttun cíko. Añára ere elómor moijjé añára training dir, media kengori, mediare kengori tuáñttun tackle gorá foribo. Ere English language ore hondilla gorí ore tuáñra, mani, media maze istemal goriba. Hoddé in añára cíkai, cíkai bole kucíc gorí, ze aiyér iriya, tarare añára cíkai bole kucíc gorí. Toi meherbani gorí, onora ze durot asó, e durot maze thaim do, thaim do, cíko. Kiyólla hoór ni, Sobse boro guná ki hoó né? Hopelessness. Ei, añí zonmailé ki óibo? Tuñí ekzon, tuñí ekzon, tuñí bade arekzon, tuñí bade arekzon. Age tuñí ekzone cúru goró, incállah. Kiyólla tuáñtte Allaye tuáñre diyé dé. Beci manúic Rohingya asé no ehón, Mog Borma perecan ói zaibói dé, zendilla gorí lekí zane, ar zendilla gorí dé na mane, present gorí zane nizor argument ore. Lekin ekkán logically ó fán, nizorke nize ki goró, cíkiyóre incállah, inore present goró. Tóile aijjar hotá óilde, ei Mogottín ehón ocánti ói giyói dé Rohingya dec loi félaibo falla. Kiyólla ítara hoi fare Rohingyare dec diya foribó dé. Kiyólla hoilé Rohingya hoóde koum ibáre na Moge sómolibo, protect goribo, na Bormaye protect goribo. International community ye hoóde ze endilla uggwá koum zibáre na protect gorí yián asé, mane, yáto ítarare boro zulum gorí yián asé dé, ar ítara yó saádde añára ekká sira dec sai, engoli ítarare sira dec loi dibálla, ítara international law yó hoór, zibáre self determination buli hoó. International law yó hoódde, tuáñr dec tuáñr self determination, tuáñr uore zulum óiye, tuáñr zomin, tuñí hí decor hókdar, tuñí hí decor nagorik, tuñí hí decor mirasi fuain, mane hí zominor mirasi fuain, tóile tuáñr miras tuáñre di féla foribó, engori dua. Tóile tuáñr miras tuñí loibálla tuñí ki goró? Toiyar ó, incállah. Keén? Faizum incállah, tuáñr miras olla tuñí toiyar ó. Accá, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.